Abatuura ba Rwanyampazi erikushangwa omu ruka gwa Kashaka omu gomborora ya Bubare bayekoramu omurimo kukora burungi bwansi beitu enguuto yaabo tekibaasibwa mikono nikwo kugira ngu tibarikwija kuteera akaruuru aha murundi ogu abeebembezi baaba batabakoriire enguuto. Karuhura Alice ori chairperson w'entebe y'okubanza ahabwa Rwanyampazi yaagira ngu embeera mbi z'oruguuto zirengize ekireeteire abaana baabura emihanda y'okubatwara aha ishomero. Gavumenti nikyo mwareebera eizooba ry'orwakataano burungi bwansi ngikora orwakashatu kwonka eriizooba abaana b'eishomero twine akakyaki kikuru eriizooba nakuruga nyimwazyo enjura neegwa kuruga na ryari abaana babuzire emihanda. Nasharamu kugira ngu eriizooba nyekwatiremu n'abataka bangye abu mwashanganye n'aha mwanya ogu ngu twigure emihanda kwonka kitarikubaasa n'emikono yaitu nk'abataka ba Rwanyampazi. Karuhura yayongyera omu bigambo bye yashoborora oku eibura ry'enguuto ribareeteire okubura obundi buheereza nk'amaizi n'amashanyarazi. Amaizi g'ebyagaana aga tapu harimu tapu amaka mwenda nigo gaine amaizi ago ahasigara abantu nibanywa amaizi g'orwizi agatateekire ebyo amashanyarazi ago go gakanuukayoga tukahereera baija basimba enkondo zikahwerera omu itaka. Abandi batuura nabo bayoreka obutashemererwa n'embeera mbi ei barikurabamu ahabw'okubura enguuto omu kyanga kyabo. Ekinya twine ebihingwa, twine emisiri yaitu nimwo tukutahiza sente. Purezidenti akatureetera PDM tuyo nituhinga emisiri yaitu kwonka ebyokuguza twine okuburabyo. So kutwaremwa n'okugishashura kugarura PDM kugarura esente ezo gavumenti neyo kuyatukorera ahabw'emihanda. So omuhanda nimumanya ngu omuhanda gwo ni kikuru omu batuuzi ahabw'okuba nimwo bakurabya ebintu byabo ahabw'entaasya yaabo n'amaka gaabo. Abaana baitu babonabwine babonabwine bakuza ishomero. Abaana naba yahika omu muhanda arikuza ishomero agwa omu maizi n'entanda omuhanda guba ogwahare agaruka omuka ahabw'omuhanda agarukayo weena yajubire n'abaana batuhika boona apiipire n'abamwe tibakishoma ahabw'omuhanda. Nyine obusaasi bwingi ningashi itwe abantu b'ekyaro kya Rwanyampazi twine obusaasi bwingi ahabw'okubura enguuto, ahabw'okubura obuheereza zitari nguuto zonka, obuheereza obw'enguuto, obw'amaizi, obw'amashanyarazi itwe kunu tihaine eki twine n'amashomero nikyo ekyo. Mbwenu twine ekizibu ky'enguuto nimuzireeba aha enjura ku egwire omu bwire bw'enjura nituba tutiine h'okuraba. Karuhura Alice yayongyera yagira ngu abakazi b'enda nibabonabona munonga ahakuba nibagyenda engyendo ndaingwa okuhika omu marwariro. Oba omukazi w'enda yakwatura Rwanyampazi nibamuheeka omu mugongo ahabw'okuba taine entambura yoona kandi irwariro n'erya Bubare Health Center 3 niyo turikuraguza twena obuheereza niyo turikubwiha n'omurwaire weena n'obu akuba atari wenda eshaaha nk'egi puresha zikaija yakwata omuntu egi eshaaha ab'amamotoka tokubaasa kwimutsya muntu w'emotoka hati ngu naaza Rwanyampazi kwihirayo omurwaire waawe. Rwanyampazi n'ekyaro ekirimu amaka 94 agarimu abantu barikurenga omuri 5. Gashakwa Ian Akankwasa ahabwa Tayari West.